نعلمكم أنه يمنع استعمال الآلات الإلكترونية عند الإقلاع والنزول. كما نذكركم بضرورة الإخلاص في جواز طوال الرحلة. شكرا على انتباهكم. We inform that the use of electronic equipment on board is prohibited during takeoff and landing as it may interfere with the aircraft navigation systems. We remind you that mobile phones must be switched off throughout the flight. Thank you for your attention. سيدتي أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أنا قائد الطائرة، أتمنى لكم رحلة ممتعة ومريحة برفقتنا إقلاع بعد لحظات إن شاء الله. Ladies and gentlemen, welcome aboard. Captain speaking. I wish you a delightful present flight with us. Taking off shortly. Flight attendants, please be prepared for takeoff. Thank you.
سيدتي وسادتي لسلامتكم استحسنكم حزمة الأمان مقتضى دول الرحلة كما أذكركم بأن التدخين ممنوع علما أن دورة المياه مجهزة بلا تكلفة الدخان شكرا. Ladies and gentlemen, we advise you to keep your seat belts fastened throughout the flight. We remind you that this is no smoking flight and smoking on the river is considered as an offense. Thank you.